tabukni haste hafang hodabo joton slai unslik lajak lukurogno sorkari jot sebrok rana nikok shafana hastani kami hatani amzairogo nawi neke nugui manu busuk zarati develop angka joton slai hastani mantri vikas debor mani bidansabha amsai eba krishnapur bidansabha bai khobjak amsairok nukheno saiman sinai kami hatairogo tongnai lukurok bofo haike tongui tongkha abo shalbrum koktoma bulai rogo headline rogo suijak tongo krishnapur bidansabha amsai khanai tabok abo hainu kaisa mangfli mankha kaisi sar hasukni 47 mile amsewo kendriyate haste hafane ojala gas yojana no tibe khorang tisafano kamini lukurok tabukniphano bol thumna ni bagwi bolong bisingo thangna ni nango bol thumui tuwiya ke maimui sungui mankala je umorogo lekha pora khalainani jora tei school rogo thangna ni jora a umoro bol thumui falna ni bagwi tobumani nukjago board ni jorao pirlai mongo thangai mantri vikas deborma samane joto faising tikheno sep khlai rnai khanai phiya ba tini kami hatai rogo bono nukjagya abo haino koksil samung kamini tongnai lukurokni bureau report kokhara